Hello, Mising réngam appíng kumpasudung. Sé Ujjwal Doley YouTube channel sopé kané takamém boríksudung. Siro rokom ayir sopé kapila émnyémílo ngolu gídak, sém kabéktoka, Jonai lopé. Ngolu Jonai tém kapila émnyém gíkumanam abarung kikabo, ngolu yame dok gítéré. Odokké two way dok gítéré, supak four lane pila dung émdak éré majjoko nolum léngkanye aru okko mikapé gídakji nolu video sém skip mapé kala duteika. Ngolu kala dilo gídak. Actor Manob Jyoti Mili. Odokké émnyémílo silo ngolukké bixex karjosuchi ko dung atka léngkanye video so. Odok to guys, Bogibeel road olokké mane Dibrugarh side olokké dugla, supak sé ngolukké dolung émdona, ngolukké Piyang dolu sé petrol pump dé dung. So, ajo petrol borai polai. Ngolu supak gari start dubo, ba durop sa dubo, odokké sé kérangar sé restaurant ko dung, sé kai jodi kanola gípé mílo so dora sula epé. Guys, Maihang ngolu itimodhye paluhi, odokké lé Maihang dé ngolu dugla gídung. Sélé thank you, wish happy safe journey émna lala tu kala talo, odokké sé kaparung ngolukké Bogibeel road olokké gíla left pé jodi ngolu dugye tetiyahole, olop na left side pé dugpé mílo ngolu Dhemaji pai direct. Odokké right side pé ngolu gípé mílo Jonai side pé gípai. Pasudung sé four lane dok sé Kulajan Rikdumo sok start dubo na sé prai édíko émnyéné 70% ko ager mane complete kabo na lé supak dhalai o pora mai dubong palagi. Supak sin agerém gertíla dung nera nepera ké bulu. To guys, ngolu Silapathar píbong, odokké sé lakki side pé jodi dugapé mílo ngolu Silapathar town dém padung, odokké sémpé Jonai tolopé dukpé mílo sé sidapé dukpayé, odokké sé bypass dana, odokké sé réngama bypass lamba so ngolu kutak jehetu, odokké sé Silapathar town dokké gímílo sémpé gílenyékuna. Sé ali ponggok do je jehetu ngolu town sohor do city lo kapadung, city area lo, édémípé so appun ba ísingém lelíkpé émna ngolukké pokam sona, poka senamém so kapasudubong sé upper side sona. Odokké guys, ngolu Dimo dukpíyébo, odokké Dimo dukpíyébo émnyémílo okodém ngolu mépai ba kinpai na ngolukké Adi kéra dubong, nolu kapasudung, lé Adi kérang kérapé píngabom dubong. Adi kéra émílo umpé asiné mépodak émnam ko ngolukké doying ko dun na, odokké guys, sé Adi kérang ko odokké abung ko jharna ko billena dung mane sé abung émna lupai bona sé abu sé Adi olokké tolen dung, odokké bélé ríkko side popé todung. Édémíng ngolu sémpé lupa líkdung mane je abu médung ngoluk Tongani abu dokolokké billen dung émna na. Sé main Tongani abu dé billen ko jaga dé na mane. Ngolu Adi kéra dansopé píngatakbong supak. Sé outlook nazara pidagi imai réngama, nolu comment box lo jonai langka. Édíko agam latkan suma, neum layan lajo latkan suma. Réngama, sé jaga sop gípattoném ngolu mépangkang, sémpé na mane nitomo ko. Kapilang ei song nom malíksukang ngo. Nom émnam ko na mane ngo mokinmang aiyopé, teu nolu ajjoko tala tatkintopé sé jehetu Nobo Noresh ké jaga dé, sé. To guys, ngolu finally sé Dekapam so takbong, odokké ajjoko ngolu so dora kula so poina. Sé kangkin érang na ngolu katai orang na sé tani so. Lé aki bidak bona, nazara sai to kabra Adi ké gowe. Ei polai, bap re bap. To diala kapo laje. Guys, ngolu kanola gítakai aru sé ngolukké rasok yamang ayo, kangkano bojoluk gitu, ngoluk bojoluk. Odokké bulukké unique eta bostu, kapilam né ngolu ríkko side bélé, down side bé, kapidang né. Apin moko gulu sém ajjoko udopidak sé, odokké Arunachal sém kai sula idusong kinmang. Dakdu sé sém pidusong kinmang, kintu bulukké mane pisosok omani pane, gulu sém patitang memang. Ayo kaponung baru. To guys, ngolu apiném dotobo, odokké supak sé abarung ko Dekapam sop ngolu gílen líkdung ko kapilam yé ngolu ayo padiném si dukungai, doro adin ko kina mane, ba dora sutobo, odokké ngolu gílen dak. Acha, bari sin moja dak bulukké area sé ekdom Clear dak na mane jega sé bohol dak tu, émpila dupa ipa idak. To guys, ngolu léngkanna gídung je alu sé kapé idak ji, odokké ngolu physically supak gígela kaduna. Ali sém aipé daddok modung bala lekék ali dé, odokké sé anupé ali sé mojapé molala tung. Katoka. Ngolu aro érang kolopé gíapoyé supak. Mane aloi dokapéna gíayéné. তো guys, new construction চলি আছে ইয়াতে, লগতে ইয়াতে আছে আমাৰ চাহ বাগিচা, odokké bélé তামোল বাগিচা émpé lagiyé, তামোলৰ বাগান আৰু চাহৰ বাগান দুটাতে মানে ভৰপূৰ হৈ আছে। Odokké sé new construction kosin ila dung, ngolu lékosin birat gíma, supak gíla kapola je. Ngolu okkom sangém bagoriyé mane tídoji ba sangém nana mane rokompé darobla. Odokké longém duporiya do sé kato hari hari cha ke bagan sé original patta dé na, odokké keddup gela pak tídaku sé bagan kolo do. So guys, ngolu so éraso aloyém doto, odokké kangkanopé aloyém botagai, odokké ngolu supak gíyekubong, ngolu aloi donam dém mane léngkanto mabona jihetu video sé araiyé, odok légapé. Odokké sé ngoluk kai bí owner dé na, sé ukum sok owner dé mane malik dé. Odokké mama bísin arangél dung, ngolu mega diném dogotungai, mojapé, jikunu odokké sé era bostu, just modu mane sé na, aipé nam bodak, odokké sé teram sok mamílo payé sém dé, kena. Aru buluk ekdom size so ukum aipé kapodak aru ngolu ajjoko bhitor sém mane ara sém léngkanpopé, odokké sé ngolukké bai bulu dung sé mama bí anu yamné na, odokké ngolu maiyopé, bí anying gamdak na mane sladém sin molle ta, ngolu mapin dobopé émna. Odokké ngolu domabong, bulu kídakém sin ngolum kangkanopé dogotakai aru bík sé ayo dé. Aru bulu ukum sok location dém katoka nolu pakghor sé Mising dutang dakténgé, aru kangkano dak. Mane orayém omé gíkangém idak dok légapé bottépakpé molala tung aru kangkano dak. Sé mamo bí ngolukké anu yamné na sé era dole rangai. Hello mamo. Mane nok anu yamné gíté sé mane jugmo jibon sé hubo hok émna ngolu malik dona YouTube family lokké na. Dok légapé dokké jihetu bélé ngolukké ngo atolok mane omé na. Odokké bajjok anyi dak. Holeu, nol kaparung kaimo dak bí. Aiyé supak ngolu gíyekubo. Ai, ayo bulum sin bye bye bigela. Ai, ai. Lékoném. Odokké guys, supak ngolu gíyekubo, jesto mur sém bomdana gíyeku, odokké ngolu gídakbo supak. Bélé ngokké partner dé juta molík sudubo. Odokké érasé aipé somu sodak kapila émyang katoka nolu jegapak sé somudak Jonai area sé. Bélé guiyé dung totally income source sé mane bari arasoi dun na, odokké sé ngolukké ICDS baideu ko. To guys, ngolu Dhemaji bokké duksala sé Dekapam Jonai sopé dukkuto. Dok légapé ngolu sur dukkunamém sin léngkanto aru okko légang gíyeji ngolu nolum lubisumangai aru okko miyeji ngolu lubisumangai kintu supak finally lubisuyé. Kapila émna sé paidé rangko aru nolu sé tellek dana dunamém kapasudung. So kapila dunam je ngolu buluk napang koki ngolu taiyé. Aru sé okko légang sémpé akuném kunna bituji aru apongém kangkanopé pílík bila, donam tunam adiném sémpé kungge kungge lang bitung ajjoko buluk taniyém tatkíla je. Sé tato bulum Ujjwal Doley YouTube channel sopé ngo kumríksudung, kapila émyémílo sé, ai, ngolukké Mising opé, Mising omang jiyore tellek dana rung sé adin donamém kapadung aru bulu sémpé adiném kapila dola duji aru relekpé sémpé okkom rusuduji, buluk napangké ajjoko tatpola je. Sé kaiké porichoy dém ajjoko biteika. নমস্কাৰ। মোৰ নাম Doley. আচ্ছা। মোৰ সম্পৰ্কে ngolukké Dekapam Amlokhi paid sok, paid mane lane kiribo. Sidine কৰ্মব্যস্ততাৰ মাজতো ngolu mane kari moyori kura logote paid kure hok purbo adi kure ngolu kumpasunam légang, sango dumonam légang. Silo ngo porbo sém arombho dung, sé porbo sém hoise ngolukké saki logai ami apune kinda ko Mising tani lokké na. Acha. Saki logai ko idu émna ngolu alpoti, omo ko lane ko paid mo omo ko lane ko idu ba omo silo. Kangkano ko asole hin niye ba émna ampa bosore ko dukun system ko dung. Acha. Dukun sitakai. Edu aru nomihin baba ko sare. Acha. Aru ngolu aru mikin ba alpoti ko. Kapidang sé yayo bulu okolokkén? Acha. Sékoi lujodak gomsin okolokkén yayo bulu? Ngolu mane sé jiyoriye botu okol amil gídung émdun na. Soung gídung ai, sok jiyori ngé soung gídung, odokké ngolu anu bírmé amilo gíkang ai, jiyori amilo gípakkang ngolu léko lakkopé sémpé, ek hasko doté langkula, kangkin sunamko idung ai. Mépodun. Acha, appíngé background ko dekhai bila je. Bulu sé tellík danna ila dung. To guys, ngolu Misamora Dekapam Misamora sopé gíato, dok lédupé sé ngoluké tayung érangko. Ngolum saki jolai onamém silo ba édémpé ager tarung mala gídung émna nolu médupé kintu édémpé mang. Kapila émnam sé video sok kabegla dunam, ané sé ngokké baiye, ngoluk oké baiké om mane Dekapam tiniali so dung bí, odokké sé gayara sopé bí gíalangkulung dok légapé ngolu mamunna gíto, odokké sé ané opé ngolu kapasuto dok légapé appíng maipa émdung Ujjwal Doley YouTube channel sokki, odokké sémmopé mépola dulangka, lela dulangka, ai, pupo jarpola dulangka émna ménggela, appíngém ngok channel or joriyote ashirbad ko runé kolopé tolík bidung, ai. Acha. Ngoluk Mising tanié kapila émyémílo sémpé gíkum gípasuyémílo ngolukké soman yirmaném ido dok légapé ngolusin ajjoko dumdum lupi kamanggomsin ajjoko nitom abe benamko tatkíla je réngamém kapé buluk ríkdum side sok tanié abém bedoji tatkílai. Sula mane sé yayok alíng aima bilung kídakomsin molík kítoka. Appíng yapak pilíkto. Abora. Acha. Boleh nitom mopéné gísaro. To guys, supak ngolu ané opé lokké mane sé érasok miné kídídok nitom monamém tatpato aru supak sé érasok buari mane tayung buari. Sé majjoko kangkin supola je sé bai bí okolokkan jiyorin? Dambuk. Pulu ngoluk Bogibeel Dambuk. Acha, ngoluk kérang bokké sé ka bai bí? Oh, kojar. Doley om, jehetu ngosin Doley, odokké ngoluk bírmang poridagbon na, kapila émyé magbokké, yamang ai. Acha. Odokké bulu tani kídí sé kapé kayémdak jadé mum nitom mojodak, odokké sé bai bí ajjoko baru adoyang kam dubong. Kídakomsin mane kayémol dun na. Kosin ajjok talík polai mane, tani kídí kayémdak odokké nitom kosin. Odokké oino mokin manggomsin ngoluk Bogibeel side bokko mokin nang na. To guys, ajjoko soman ko kapalík pola je buluk sé saki jolai sona, odokké miné kídí sé agot padung, bele mane lené buari kídí dé pisot padung. Ai, mane, kalapé ngolu homoi kamabo. Aipé dulu taga, aipé rokai taga, tani kídí sém tíyela, ané kídí sém dula mayebo, bila appíngém bye bye dei. Ai, ai. Ha. To guys, ngolu supak mépan sugel bidak kubong kapila amien dupéna mai supak sin. Kintu ngolu kairé kama yumari kabo to, dok lagapé ngolu ko magbo ledulo bidak, bai bidak, bidak. Bila bai, mago mane airé video lenni mane bila last mabon na, to last so, latkano dubon na. Bele ngolu gari dé. To songkolong mépola, rokka su baru. To guys, supak ngoluké finally 5ta baji kabo, odokké Jonai side tokké Dhemaji side pé duklat dungkubo, jehetu donyo sin wang kabo, aru ngolu aoké dungko ukumém mala, aoké dolungém mala gírak kubong, édém ngolu videor joriyote sé kunam sém sin ajjoko léngkan dung, odokké runé píné bí ngolum aipé bipé lage, ayangém bipé lage, ai kangkanpé mane gípíla aru kupéna, odok.